Bheke lihambile lifikile lapho lifike khona nanelibona Salibona. kwaye-ke ndingumXhosa nje ndizanihambisa ngesiXhosa cela kungabikho mntu uzandithatha ngaloo ndlela ithile okanye ndithathe njani into endiyenzayo ndihambisa ngendlela ehamba ngayo lona njengoba lilingaka ke lizawuhamba lihambe kodwa kukho apho lizawugqatha khona kwaye oziva ngathi unentetho uba angayithetha ngeyithetha kwangoku before ndilibetha kuba ndalithetha nje ligqatha apho ligqathe khona ndangam alizoqhatha apho ligqathe khona